Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balingka jo Koto Tuo, tampak nan dari tabek patah. Mudah-mudahan kito masuak sarugo, syaratnyo taat kapado Allah. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Amin, ya rabbal alamin. Nan ambo hormati Bapak Ketua IKB Jabodetabek, yang kita hormati Bapak Pengurus Balerong Surau Balingka IKB, yang dari dulu sudah bertambah cantik dan bertambah bagus. Mudah-mudahan kita tentram beribadah di sini. Nan kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, angku datuak, pangulu, kemudian niniak mamak, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak kito dari Balingka sehat walafiat sadonyo. Ado jo ndak nan manjua tanah niniak mamak ko? Kalau ado, tobaiklah lai. Niniak mamak ko kok singkek nan ka mauleh, kok kurang nan ka manukuak, ndak basi abih doh. Jan dijua jo tanah ndak? Ha, yo. Yo, kalau ado, yo ambo batanyo. Indak di kampuang kasuiknyo. Ya kan? Nagari tu lah ketek, ama Balingka mangko ka sampai. Balingka-lingka sajo lo. Ya kan? Ha, baru sampai. Nan kami muliakan ibu-ibu yang terdiri dari mungkin majelis taklim, suaminya yang masih aktif jadi ASN, itu ibu-ibu PKK, dalam organisasi Muhammadiyah, itu ibu-ibu Aisyiyah. Ado jo ibu-ibu ko nan turun naiak janjang rumah tetangga, mambawa buku ciek, pena ciek, atu kapalo julo-julo mah. Kesemuanya disebut bundo kanduang. Mudah-mudahan sehat sado. Ya kan? Ambo gadang ati ambo. Bab itu, bundo kanduang ko nyo pacaliakannyo urang Agam. Simbol sirah arimau campo. Barani karano bana, ukum nan indak makan bandiang. Jadi simbol nagari awak apo? Arimau. Ya. Simbol sirah arimau campo. Ambo taranglah katigo-tigonyo. Luak awak ko luak Agam, tu luak nan tangah. Luak nan tuo nama, tu luak Tanah Data. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Kalau apak ibu ado rumah gadang urang gaek di kampuang, tu lari kuciang baroyak rumah tu dinyo. Lari kuciang di lantai tu, baroyak rumah. Itulah kuciang. Itu nan punyo urang Tanah Data. Kuniang tu lah nyo ambiak di Golkar. Iyo baruntuang, Pak, 32 tahun inyo se manang. Itu dulu, urang maambiak lambang Ah, kalau nagari awak, Agam. Itu luak nan tangah namo. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek kito marawikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Adaiknyo baa? Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Aratinyo baa? Kalau ado urang balingka pindah ka agamo lain, itu ndak urang Minang. Ilang Minang tingga kabaunyo bagalau di tangah padang. Barubah jadi kabau. Nah. Sadangkan kabau ko sajo, iya kan? Ado nan cadiak dari awak. Walaupun nyo ndak babaju. Alah ibu mandanga curito ko? Abih ado nan curitoan. Jan lalok ndak? Urang awak kalau manjajah di sawah, kan jo kabau. Kini nah lah jo masin. Jadi manjajah no sajak pagi sampai ari luhua. Kalau ari lah luhua, baa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak. Ndak eloknyo bajak lai. Batanyo urang nan mamacik bajak di lakang ko, "Bang, ko tagak ang?" "Ndak tadanga dek ang urang, Bang," cek. Nan kecek kabau. "Lai ka sambayang, Bang?" Nan kecek urang ko lo ka kabau. "Aden dek ma lo sambayang, den kabau macam. Ndak ado diwajibkan Allah ka den doh. Waang kan urang kan," cek. "Ah, sambayang lah ang lu. Tarago ang sambayang, den bisa bakubang, bisa makan rumpuik, lapeh lo panek den. Waang sudah sambayang, mintak kopi, kok teh talua, sudah tu mambajak lo awak baliak, malakik wakatu asa," cek. Ah, kini ibu-ibu, bapak-bapak nan datang ko ka lai siek? Ah, batanyo ambek ko iyo lai siek. Nan dikecekan kabau cako salah atau bana? Bana. Tapi ajo nan urang mambajak ko. Sawah saketek lai no tangguang. Tambah no den ndak lo sambayang doh, taruih se lah. Lai samo siang jo den namonyo kamu. Jadi, kalau ado kito bia di kampuang, bia di rantau, indak acuah jo urang azan, karajo awak jo nan diuruih, mako samo jo. Ndak ambo nan ngecek ndak, Ibu. Jadi, janganlah kita lalai menyembah Allah, apapun bentuk sibuknya pekerjaan kita. Iya kan? Mudah-mudahan kita semuanya selalu taat. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Nan ambo hormati bundo kanduang tadi, limpapeh rumah nan gadang, pamenan ayah jo bundo, sumarak anjuang paranginan. Kok iduik tampek kami baniek, kok tampek mati tampek banaza. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Tu bundo kanduang di Minangkabau nan bisa. Ya. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sampai kotonyo. Kok tamakan diraso nasi, baiko sambanyo sup, ambo tahu mah. Iya kan? Itu 3 tahun taindak lapa, ampek musim taraso jo lamak. Iya kan? Yusuf. Onde masuak sarugo lah ibu-ibu urang Malingka, Pak. Amin. Ya kan? Ha. Masuak sarugo. Lah. Jadi, untuak kito ari kini, awak ka mambaco sejarah Nabi. Ya kan? Dengan mambaco sejarah Nabi, kito dangan kecek Nabi. Nah. A kecek Nabi, ado tigo doso nan ka kito indakan. Partamo, masuang manghasut, nan kaduo, mampitanah, nan katigo, maadu domba. Itu diwarisi dek urang awak sajak panjajahan Balando. Balando ba mangko bisa manjajah awak, urang awak amuah diadu domba. Ah, itu dulu. Ah, panyakik itu dari Balando, jan ditiru dek awak. Nan Bulando ko masuak ka kampuang awak, asano itu Kunsi Manggaleh. Namo organisasi no VOC. Ya kan? Tapi namonyo kualitas SDM-nyo labiah tinggi dari awak, ano samo jo binalu lai. Lai takana binalu. Kalau indaknyo dipokai enggok, ko indak di limau. Manempel. Ya kan? Takalo bamulo enggok manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataduah dibawo naiak, samalam diagiah kasua, kok makan diagiah nasi. Dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian ari samakin rimbun. Urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akie kato kasudahan kalam, inyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. Matilah limau dek binalu. Acu itu penjajah tu dulu. Ya kan? Tapi ado jo kauntuangannyo. Urang Balingka, urang Koto Gadang, tu banyak iduangnyo sarupo Balando. Karano abie no dulu nikah jo Balando. Ko nan ambo caliak kini ko banyak nan bantuak Balando. Iduangnyo rancak-rancak. Kalau ambo bantuak palapah karambia iduang ambo caliak. Kambang ka bawah. Urang Balingka iduangnyo co dasun tungga sadonyo. Iya kan? Antaro pesek jo mancuang. Iya kan? Nah. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat yang saya muliakan, begitulah dulu penjajah. A nan ditinggaan dek Belando tu ka awak, kebodohan dan pembodohan. Sababnyo ndak samo jo Inggris manjajah doh, Pak. Kalau Inggris manjajah, caliak dah, Pak, Malaysia, India, Hong Kong, maju nagari tu ndak dari awak? Maju, nyo kapandaian no tingga no. Nagari urang dijajah, asie buminyo diliek, ilimu urang tambah no. Belando ndak. Acu itu. Makonyo urang awak ditakdirkan dijajah Bulan. Kutiko Pak Soeharto jadi PJ Presiden, itu Indonesia ko lah negara berkembang. Lah ka mati lo ambo lai negara berkembang tu. Alun jadi nagari maju, maju Balingka lai dari Indonesia ko. Iya kan? Dahulu ndak ado jalan ka Malalak batembok tu doh. Kini batembok. Tu hebat no urang Balingka ko. Iya kan? Aia daun kayu sajo juanyo jadi ubek. Iyo, aia tawa, iyo jaleh. Iya kan? Ah, itu. Ah, itulah urang Balingka. Kaum muslimin, ibu-ibu yang terhormat, jadi nan maadu domba tu Bulan. Untuak a guno no awak mambaco sejarah Nabi, baiak sejarah no iduik sajak kaciak, sajak no lahia, sampai Nabi tu dibawo dek Allah ka ateh langik, Isra, Mi'raj, sampai baliau dicuritokan dalam sejarah baa bini Nabi. Nah. Kalau ambo mamohon ka ibu-ibu, tirulah bini Nabi ko. Pasti ibu-ibu bapahalo. Bab itu, baa mangko bapahalo, bini Nabi tu manyanangkan ati Nabi tu santiang. Iya kan? Manga bini Nabi, bini Firaun siapa? Kapia laki no, kejam. Iya kan? Malah kekejaman Firaun tu puncaknyo, nyo ketekan dirinyo tu Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la, fa akhazahullahu nakalal akhirati wal ula, inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha." Saya Tuhan yang tinggi, baitu kato Fir'aun, mamanggakan dirinyo. Iya kan? Summa adbara fahasyara fanada. Ikumpuan urang banyak-banyak, jan picayo jo si Musa ko. Nan Tuhan tu ambo, kecek. Akan itu Fir'aun tu, ah. Tapi istrinyo namonyo Ibu Aisyah. Karena budi luhur Ibu Aisyah itu melayani suaminya, maka dia dibikinkan oleh Allah rumah indah dalam surga. Di ibu-ibu nanti masuak sarugo, ado rumah rancak. Ndak bara ibu masuak ka dalam tu, nampak rumah rancak. Nan tak ado di Jakarta ko rumah sarancak itu. Itu rumah Ibu Aisyah, istri Fir'aun. Baa mangko co itu, nyo pandai manyanangan ati suami. Ya kan? Jadi ibu-ibu jan disakik ati suami ndak? Ha. Bacaro no. Kalau no ka mamasak istri Fir'aun tu ka mambuek samba, "Da Fir." "A nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Ah, ibu-ibu lai co itu ka suami. Ah, kalau alun tiru lah itu. Jan dilain sajo beko kok indak. Insya Allah kami tiru, Pak Ustaz. Laki-laki ko suko lo dibujuak, disanangan mah, Bu. Picayolah, Ibu. Suami ibu, ambo, ya kan? Ndak bara na beda no jo baruak Piaman tu. Ya kan? Baruak Piaman tu lai ado nan kareh tampuak karambia di no. Indak, ndak karambia masak se ruruik no doh. Karambia mudo puta no jo. Kenapa? Makannya diperhatikan oleh umajikannyo. Iya kan? Kemudian pagi-pagi diagiahnyo Supradin talua. Kalau tamanuang-manuang baruak tu, anyo uruik-uruik dek tuannyo di lakang. Jadi ibu-ibu kalau ado suami tamanuang-manuang baitu ceknyo. Ah, uruik-uruiknyo di lakang. Da, dima gajah manyubarang da mangko karuah aia di muaro. Ambo caliak manuang Uda, kito bagi baduo Da. Kan itu gunonyo kito suami istri. Ditambah jo pantun cek. Si muncak mati tarambau Da, ka ladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tabiang mangko ndak runtuah Da, dek ditahan di aua. Aua mangko ndak taban ditahan di tabiang. Mode itu kito suami istri ko. Bagilah kesedihan Uda jo ambo. Ya kan? Ah, kecek suami ko, den nak babini cek lah. Ya kan? Ah, ini bahaya. Lah, iko ko curito ko ado sambuangnyo, yang galak dulu. Ado pernah tajadi sarupo itu? Ada. Siapa? Nabi Ibrahim alaihis. Atu mangko nikah liau ciek lai, nan mancarian bini no nan tuo. Siti Sarah tu nan mancarian bini Nabi Ibrahim nan kaduo tu. Dek nyo tamanuang-manuang tadi, kiro no nan dipikia no, no alun dapek anak. Lah 75 tahun nikah, ndak dapek anak. Jadi apak kalau ado lah 75 tahun sudah nikah, alun dapek anak, sacarian ibu bini ciek lai. Ya. Tapi bisakah kita sekarang umur pernikahan 75 tahun? Umur awak sajak lahia se sampai 75, susah sampai kini. Ya kan? Labiah-labiah nan banyak babuek doso, beko nyo tangkok di KPK, ah, tu denyut nadi ndak aman lai. Iya kan? Akhirnyo stres. Sudah tu denyut nadi ndak stabil. Sakik-sakik jadi di dunia ko karajo nan elok lah. Jan awak takajuik ka kajuik. Ado kawan nan sadang sakik kini, lai tahu ibu? Pak Luhut. Ha, ini para jamaah. Ya kan? Ah, tu. Kalau lah mode itu tu, Bu, ah, pacah pambuluah darah, kok indak ajal tu ketentuan Allah. Bara na harato lai kalau awak mati lai ado gunonyo. Balangkang sambalang kueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Bini ditinggaan mudo baru. Umua no 38, kan mudo tu. Iya kan? Sampai idah no, no kawin jo pacar lamo no. Iya kan? Ah, laki baru no tu ibawo no ka rumah awak. Awak baitu sajo dari kubua mancaliak. Iya kan? Babini, balaki bini den baliak. Iya kan? Ah, jadi, makanya dunia ini letakkan di tangan, jangan letakkan di hati. Kalau di hati, barek awak malapehan. Kalau di tangan, mudahlah lapeh. Dan kita plong. Iya kan? Ah, itulah dunia. Nah, makanya kita perbanyak amal saleh, jauhi buruak sangko, jan hasud, jan fitnah. Ado curito ciek, lai ndak, Pak? Nan namonyo fitnah ko ndak kini se lai doh, Bu. Sajak Rasulullah ado, tu lah ado fitnah. Sajak alam ko takambang lah. Iya kan? Jadi, nan dipitanah urang ko istri Nabi, tapi bukan Ibu Khadijah. Ibu Khadijah sudah meninggal. Maka Nabi beristri lagi dengan Ibu Aisyah. Ko supayo kito paham ko, Pak. Nabi tu kan bininyo sambilan. Tapi inyo babini nan kaduo setelah bininyo mati. Lai tadanga dek Apak tu? Iko bini ado jo baru, babini ciek lai. Kalau lah mati bini sarupo jo den ko, ah, tu ndak baa babini baliak tu. Ko bini ado awak babini jo. Anak keceknyo manjalankan sunnah Nabi. Sunnah Nabi nama? Nabi tu maningga Ibu Khadijah, baru nyo ganti jo Ibu, ah. Bininyo nan lain, ba, itu Allah manyuruah, "Muhammad, sahabat-sahabatmu berjuang denganmu di padang Karabala, Uhud, Badar, mereka gugur di medan perang menjadi syuhada. Tapi istri mereka menjadi janda, anak yatim banyak. Nikahi janda-janda itu, Muhammad, untuk memberi makan anak yatim." Ya kan? Akan di zaman Nabi itu Baznas namonyo kini, dahulu Baitul Mal. Ya kan? Dengan zakat-zakat orang kaya yang di Baitul Mal itulah Nabi memelihara anak yatim. Jadi awak jan tapangaruah jo urang barat. Muhammad itu seksnya tinggi, kok tega dia memperistri orang sembilan orang. Itu tuduhan orang orientalis. Kito jan sato lo. Sarupo Ibu Aisyah lah, Bu. Tu kan anak Abu Bakar. Anak Abu Bakar, Ibu Aisyah, sadangkan Nabi dari Abu Bakar tuo satahun. Nan dipabini Nabi, anak Abu Bakar. Jauah beda umuanyo? Jauah. Abang ko citu, ado urang orientalis, nyo kecek Nabi nan salah. Nah, ndak baitu caritonyo Ibu Aisyah tu, Bu. Badannyo sehat, nyo urang Arab tinggi, capek datang haid, umua 9 tahun nyo lah gadih. Mancaliak anak lah gadih, dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamalan, siriah takana jo junjuangnyo. Kok karakok nak jadi siriah, siriah nak bajunjuang, buliah manjadi siriah bana, batamu jo pinang di carano. Cubo Ibu ulang baliak nan saketek. Kalau siriah se ndak ado pinang lai lamak. Eh, ndak jadi nan bujang-bujang kalian babini lah lai. Jan mambujang jo taruih ado siriah, ado pinang. Iya kan? Baru sasuainyo dalam cara. Kalau babini awak nak sadang basandiang tu, hanyo pantun ni di urang jo pasambahan, ambo kambang-kambang kampih iduang ambo. Ah, kecek tukang sambah. Anak daro jo marak pulai bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo. Sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo. Ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ambo bitu-bitu se. Bini rancak lo. Ya Allah, ya Tuhan. Bini ambo tu rancak, Bu. Tapi ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Iya kan? Rancak manuruik apak sia nan paliang rancak, Pak? Ha, yo bitu, Pak. Kalau lah bini urang nampak dek apak nan rancak, atau ka sansaro leh. Dari Balanti ka Painan itu nan gadang muaronyo, dalam babini bapacaran itu nan gadang sansaronyo. Pasti bagaduah sajo urang rumah. Ya kan? Nah, itu. Jan cubo-cubo itu lai. Narako dunia. Anak-anak awak, awak ndak jadi panutan dinyo lai, picayolah, Pak. Ndak pacaran, ndak gilo babini, sia, Pak, tu, abak alah ayah den. Amak den seksi, ya, galaknyo manih. Abuaknyo itam, taurai panjang sampai ka tumik. Alah nan dicari no dek ayah kalera ko, ko. Ha. Ndak simpati anak jo apak lai. Lai tadanga dek apak tu. Ah, jadi, dek Ibu Aisyah ko capek badannyo subur, Abu Bakar batanyo, "Nak, ayah tanyo, Nak, ada ndak laki-laki pilihanmu? Ayah lah nak baminantu lai, Nak." Tu kata Abu Bakar. Ah, kato Ibu Aisyah, "Ambo namuah sajo, Ayah. Ah, nan takana di ayah tu, sabab itu tangguang jawab, ah. Tapi ambo mohon, Yah, kok iyo ayah ka baminantu, nan labiah tinggi imannyo dari ayah." Abu Bakar tu, Bu, tinggi imannyo, tigo parampek, tigo parampek aratonyo untuak agamo. Liek do Abu Bakar di Balingka nan cak itu. Tigo parampek aratonyo untuak agamo, saparampek di nono. Ndak tatalan, ndak talawan dek awak iman Abu Bakar tu doh. Jadi, den urang manggaleh, "Pailah ayah bajalan lu yo, Nak. Ayah danga-danga, kok lai ado urang nan tinggi." Ndak takana dinyo Nabi doh, dilupoan sajo dek Allah. Lah 6 bulan nyo bajalan, batanyo-tanyo nyo. Ndak ado urang maagiahan arato tigo parampek tu untuak agamo doh. 2,5% se, sampilik je nyo lai. Apo lai tigo parampek. Tibo di rumah, tamanuang Abu Bakar, "Baa manuang, Yah?" "Payah ambo bajalan, Nak, ndak ado urang nan sarupo jo ambo. Tapi ayah mintak maaf yo, Nak, kok ayah kecek lai ndak tasingguang, Nak?" "Indak, indak. Nan tinggi rasonyo imannyo dari ayah kini Rasulullah nyo, Nak." "Iyo itu, Yah," cek. Ha. Lai tadanga dek ibu tu? Jan beko dituduah Nabi macam-macam. Ibu Aisyah tu bana nak nikah jo Nabi. Sarupo ambo kini ko kan lah 71. Iyo kan? Ado misalnyo anak gadih umua 20, amuahnyo jo ambo. Itu misalnyo, eh. Baa mangko amuahnyo, ati no kanai. Iyo kan? Ini, Pak. Jadi, kalau ati lah kanai, ndak masalah. Perempuan tua dari laki-laki, laki-laki tua dari perempuan, ndak jadi masalah. Nan di dalam ko, ati lah kanai. Sadang pantunnyo nyo paluih di urang kanai ati ko. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oh, intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Lai mangarati, Bu, pantun den tu? Kalau indak mangarati, indak urang Minang tu. Urang nan malamar cako irandah no diri no. Sia, no ameh lancuang no. Lai tu ameh lancuang? Imitasi. Iya kan? Ha. Nyo kan bantuak ameh jo tu. Pi dipakai agak sapakan, kanai aia, kanai asam, no itam. Imitasi tu nan ameh lancuang. Oi intan pudi ameh nan elok. Ah, itu nan sabana intan, nan sabana, baolah tompang ameh lancuang. Niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Iya kan? Cuy, itu pantun urang Minang tu, Bu. Kalau urang Sunda, pantunnyo jaleh-jaleh sajo. Pisang panggang dipanggang-panggang, mau diitamkan dikasih kunyit, anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Urang Minang ndak amuah cak itu doh, Bu. Si kikih tabang maraok, enggok di rantiang batang surian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Beda ndak? Ha, itulah urang Minang. Jadi, Ibu walaupun tingga di Jakarta, di Depok, di Bekasi, di Bogor, nan kampuang awak baa ibarat-ibaratnyo jan dilupoan. Iya kan? Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tunggak harus takana jo sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, raoknyo ka tanah juo. Kampuang kito Balingka nan di lingka bukik, banyak sawah bajanjang, tu ndak ka talupoan, Ibu. Ambo baitu juo, Bu, kampuang ambo di Aia Tabik namonyo. Nagari keteknyo di ateh Koto Tuo. Ya kan? Marapak jo Padang Munta, aia tabik jo Koto Tuo, buah masak babaliak mangka, putiak manjadi bungo pulo. Ah, ka manga awak? Ya kan? Andaknyo kan buah mangka jadi masak. Ko ndak, buah masak manjadi, atu namonyo musibah. Nah, jadi kaum muslimin yang terhormat, dengan memperingati sejarah Nabi, kita jauhkan diri dari fitnah. Jadi, Ibu Aisyah tu dipitanah dek urang. Nyo kecekan nyo baselingkuh dek urang. Jo pemuda nan bernamo Safwan. Siapa yang melontarkan fitnah itu? Ketua orang munafik, namanya Abdullah bin Ubay. Curitonyo ba, Ibu Aisyah ko kutiko parang kailangan kaluang. Di Baso namono dukuah. Di Balingka namono? Dukuah jo. Kala. Kaluang. Kalau kala tu anjiang tu. Babeda lah saketek. Ha, kaluang tu iyo tu. Di Padang nak kaluang. Ko kala. Kala tu anjiang namo kala tu. Di kaluang. Jadi kaluang baliau ko ilang sudah mengikuti peperangan. Ya kan? Jadi, kironyo basuo baliak, sudah ilang. Kutiko baliau pai ka tampek Rasulullah, Rasulullah lah pulang jo sahabat, ari lah malam. Dek takuik liau pulang babuek sakemah ketek sinan. Ya kan? Basalai lentera. Tangah malam lalu pemuda namonyo Safwan. Nampak dinyo ado kemah, ado lampu iduik, nyo baco salam dari lua. "Assalamualaikum." Nyo jawab dek urang di dalam, "Waalaikumussalam." Taulah Safwan, baso iko suaro padusi. "Siapa dalam?" "Ambo." "Ambo sia?" "Ibu Aisyah, istri Rasulullah." "Baa mangko ibu tatingga?" Ah, dicuritolah kaluang ilang tadi. "Bu, ambo mambawo kudo ko, ambo ka Madinah jo malam kini barangkek. Kalau ibu ingin samo jo ambo, naiaklah ibu ka ateh pungguang kudo ko. Ambo bajalan di bawah mamacik talinyo. Kito ndak mangecek-ngecek, pakai cadar ibu." Ya kan? Jadi cadar kan nan manutuik muko. Beko timbul lo fitnah beko sabab ari malam ibu mudo ambo bujang. Lah badatak jo atinyo. Untuak naiak kudo, kudo Arab kan tinggi. Paralu ditolong Ibu Aisyah? Ndak. Baliau sudah cekatan. Abu Bakar sudah mengajar beliau tiga olahraga. Ah, tigo ko olahraga dalam Islamnyo, Pak. Kok ka Apak ulang baliak baraja olahraga, ulanglah. Pertama, malompek ka kudo sadang lari kancang. Ha. Barek tu, Pak, kalau ndak latihan. Nan kaduo, baranang manyubarangi batang aia nan aianyo sadang gadang. Ah, itu nan disuruah dek Nabi olahraga. Nan katigo, mamanah. Ah, nan baburu ko antah di ma dapek dek urang awak ko. Babuek lo kasatuannyo Porbi. Persatuan Buru Babi. Atu bapaluak lo anjiang di ateh oto. Urang Batak heran, Pak. Baa urang Minang. Kami urang Batak makan anjiang, tapi kami ndak ado mamaluak anjiang. Urang Minang nan Islam ko haram anjiang tu, najis, tapi paluak no di ateh oto. Akan heran awak tu. Ha, ini ibu-ibu yang terhormat. Ado sakali, Pak, di Indaruang, urang tu ka mancari anaknyo ka ladang padi Taman Raya Buang Ata tu, ah. Tanah dari bukik tu lonsor. Jadi, oto dari Solok ndak lalu, oto dari Padang ndak. Ado oplet dari Gaduik. Iya kan? Barantinyo dakek SPBU tu. "Kama, Pak?" kecek urang. "Kami ka pai ka ladang padi. Ado jo ndak tampek untuak gaek ko duduak, ah?" Iya kan? "Lai," kecek sopir. "Apak, naiaklah, Pak, iko oto ado konyo." Lah manjanguah urang gaek ko ka dalam oto tu, nyo suruik ka lakang liak. "Baa mangko ndak naiak, Pak? Anjiang se isinyo." Padohal ado urang gitu, Pak. Atau bao buruak namo awak dek mamaluak anjiang. Iya kan? Nah, ini para jemaah. Jan pai jo baburu lai ndak? Iya kan? Mambaco-baco Quran se lah karajo lai. Ikan tu mangasuah cucu, bawonyo ka lapau. Jan anjiang jo diagiah teh talua, urang ndak baan. Ko iyo teh talua, Pak? Alhamdulillah. Kaum muslimin yang terhormat, tibo di Madinah parak siang, nan manampak Abdullah bin Ubay tu gembong munafik. Urang munafik baa sifatnyo, Pak? Kalau Nabi mangecek tigo sajo. Idza haddasa kazaba. Kalau nyo mangecek baduto panjang sajo. Wa idza wa'ada akhlafa. Kalau bajanji, mukia sajo. Wa idza tumina khana. Kalau dipercayai, khana. Tapi kalau di urang balingka, banyak ciri-ciri urang munafik. Sia dulu mangecekan ka ambo, bapak-bapak yang terhormat, urang balingka lah gaek di Padang, namo liau ambo lupo. Ciri-ciri urang munafik tu, Ustaz, banyak. Atu nyiak, pantamu panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango. Ndak ka batang aia nyo manciang doh. Gulai nan lah masak di tarenang tu, itu nan dipanciang. Ya kan? Siang no jadi ayam, malam barubah jadi musang. Musuah dalam salimuik, pisau di saruang malukoi. Ha, kan banyak tu. Itambah no lo di Mak Datuak Parpatiah, urang Maninjau tu, ah. Ah, ciri-ciri urang munafik tu, Mak Datuak, samo jo kayu tibarau. Tibarau lai tahu? Ampia samo jo pimpiang, pi gadang. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo baruweh-ruweh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, di silau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak. Bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Ati-ati sajolah tu, Pak, urang nan cito tu. Ya kan? Jadi, apa kata Abdullah bin Ubay? Ikolah Nabi punyo bini mudo. Mungkin ndak pueh nyo jo urang ko lai, jo urang gaek ko. Nyo cari nan samo gadang jo inyo. Kini pulang parak siang, di hotel ma ko lah lalok malam. Itulah kiro-kiro redaksinyo. Ya kan? Nan mangecek ko tokoh masyarakat. Ya kan? Ha. Mangkonyo jan dipiliah jadi ketua IKB ko urang munafik. Jan tajadi lo model itu. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Manandoinyo kan lah tahu tadi tu. Panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, mamanciang dalam balango, tunjuak luruih kalingkiang bakaik, siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Ha, tu. Kan lai indak lupo tandonyo tu doh. Jan dipiliah jadi ketua urang model itu, cair organisasi dinyo. Kan lai indak ado basuo nan co itu salamo ko doh. Alhamdulillah. Sahinggo Ibu Aisyah malu kalua, nyo kecek di urang baselingkuh. Nabi baa? Nabi diam seribu bahasa. Tapi diam beliau itu otaknya jalan. Datanglah nyo ka Umar bin Khattab. Baa mangko ndak ka Abu Bakar? Abu Bakar tu mintuo nan tapek bana. Anaknyo itu. Iya kan? Jadi datanglah Nabi ka Umar bin, "Mar, ya Rasulullah, kamu dengar nak tentang isu-isu mengenai istri saya dengan Safwan?" "Lai," kecek Umar. "Bagaimana pendapatmu?" Kata, "Maaf ya Rasul, no comment. Ambo ndak ka bakomentar doh. Ambo kecek engkau lai ndak baa doh, Rasul, ndak baa doh," kato Nabi. "Engkau lebih tahu dari saya, engkau Rasul. Sabar saja ya Rasulullah, Allah pasti maagiah tahu curito ko bana atau bohongnyo." Kan iyo kecek Umar tu. Nabi sabananyo, Bu, bisa batanyo ka Allah, ko namonyo duduak samparan. Tagak sapamatang, kok manih ndak dilulua sorang, paik jan diluahan sorang. Dibao baiyo jo kawan, namonyo musyawarah. Ikolah nan dibuek di rantau, Pak. Tu mangko ado IKB ko. Tu mangko ado surau rancak. Tu mangko ado balerong Permanen dek kito amuah musyawarah. Walaupun awak iduik di rantau, namonyo mangakeh manto ka makan, tapi kita harus punya gedung pertemuan. Kita harus punya balerong. Kita harus punya musala. Ndak musyawarah, musala. Musyawarah tu lah jak tadi dibaco lah. Ah, jadi dengan musyawarah, baiyo-iyo, akhianyo sadonyo dapek. Ya kan? Kiro-kiro bisa ndak dipakai untuak kenduri, kan? Bisa. Ah, banyak gunonyo. Serba guna. Nan tak buliah bapacaran sajo di dalam, kan? Tak buliah. Ya kan? Jadi, itulah nan disebut sahabat, Pak. Nyo dinginan awak. "Ya Rasulullah, Allah pasti memberitahu engkau." "Iyo, yo," kato Nabi. "Iyo, yo." Kalau ado kawan, Pak, Apak maaduan masalah ka inyo, ah, itu ndak bisa dipadia tu doh. Banyak padusi nan basanggua nan lain. Kalau lah co itu, bini ang tinggaan sajolah. Den carian ang bini. Ha. Itu tukang sate namonyo, mangipeh. Ya kan? Ndak mananangan suasana, tapi memperkeruh masalah. Saharinyo, Bu, sudah Umar bin Khattab tu mangecek, turun Al-Quran, surek An-Nur ayat 12. Surek An-Nur ayat 12. "Laula sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minat." Baa mangko urang mukmin ndak babaiak sangko sajo dulu, datangnyo hasud jo fitnah dari urang munafiak, sadangkan nan nyo fitnah ko istri Nabi tu se galaknyo sia? Ummul Mukminin. Itu galak istri Nabi, ibunya orang. Makonyo karano istri Nabi itu Ummul Mukminin, setelah Nabi mati dilarang dek Allah, ndak buliah laki-laki lain manikahi jando Nabi. Karano nyo ibu urang mukmin. Ibu lai halal dinikahi? Indak. Ako nyo tuduah baselingkuh. Iya kan? Jadi dengan turunnya surat An-Nur ayat 12 itu, Nabi langsung masuk kamar. "Aisyah, adikku Humaira yang cantik kemerah-merahan, jangan sedih juga. Jangan malu, engkau sudah dibela oleh Allah. Itu hanya fitnahan orang munafik. Keluarlah, Dik. Ndak apa-apa. Walaupun sudah terlanjur orang memberitakan berita ini, engkau sudah direhabilitasi, sudah diperbaiki namamu oleh Allah. Ndak usah sedih lagi." Ya kan? Ibu-ibu yang terhormat, pailah Umar bin Khattab jo Nabi ka rumah Abdullah bin Ubay. Nan namonyo Umar ko, Bu, ka nyo tampa Abdullah bin Ubay ko. Tapi di Nabi ndak buliah. "Sabar, Umar." Sabab Umar tu bagak, Pak. Jan lai urang, Ibilih se takuik deh. Umar datang dari sinan, nah. Iblis ka masuak dari siko, ah, maindanyo. "Baa mainda kecek ko?" "Itu Umar ndak lanteh ngan den batamu jo inyo tu. Angek-angek badan den." Kalau Umar nan kini, ilia mudiak nyo iriang di Ibilih, Pak. Ya kan? Ha. Mako tak musajik kan, buah nyo mancilo. Tu bedanyo Umar bin Khattab jo Umar nan kini. Tapi ndak Umar balingka doh. Ya kan? Umar nan lain. Ya kan? Tibolah Nabi jo Umar bin Khattab di rumah Abdullah bin Ubay. Nyo urang munafiak ko Islam, Pak, bukan kafir. Tapi Islam bamuko duo. Ha. Ya kan? Di istana presiden ado ko, Pak? Ya kan? Nyo dulu nyo cacek-cacek calon presiden ko. Tu lah diagiahnyo jabatan, hanyo muji-muji lai. Ah, tu nyo, Pak. Jan picayo, Pak, jo urang model itu. Ya kan? Jan. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan. "Assalamualaikum," kato Nabi. Dek inyo urang, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," cek Abdullah bin Ubay. Naiaklah Rasulullah. Jolong se Nabi naiak, baru lah nyo latak teh talua. Antah urang ma mambuek teh talua tu, antah. Ya kan? Sudah tu nyo buekan jus pinang, teh talua niro, teh talua tapai. Ya kan? Tu nyo latakan lapek bugih. Minumlah, ya Rasulullah. Jadi, urang munapiak ko muluiknyo manih, hati bakarak. Ya kan? Kami sabanta nyo, Abdullah. Sabanta Rasulullah nyo iyo. Kami batanyo sajo, bahaso Piamannyo klarifikasi. Bahaso Islamnyo tabayun. Apa bahaso Islamnyo? Tabayun. Manjalehan duduak persoalan. Abdullah, benarkah engkau melihat istri saya ada apa-apanya dengan Safwan? Iyo, Rasulullah. Mato ko ana maliek, nyo turun kandaraan dari kudo pagi. Antah di ma bapacaran malam, urang pai parang nyo pacaran. Sabanta ko turun ayat. Kalau engkau memang maliek istri ambo basalingkuh, kato ayat tu harus ado saksi ampek urang. Bi arbaati syuhada. Ketika kamu melihat, ada ndak saksi empat orang lagi? Lamo Abdullah bin Ubay ko manjawab, "Kok itu, ya Rasul, yo ndak ado. Nyo ambo sorang sajo nan maliek." Kalau engkau memang melihat sendiri, berani ndak kamu bersumpah dengan nama Allah? Yo lai malieknyo? Indak. Cuma nyo maliek Ibu Aisyah tibo sajo. Basalingkuh tu ndak ado gitu dak. Ah, mandanga ka basumpah tu pucek Abdullah bin Ubay. Nyo paramisi ka lakang, nyo ambiak kudo, nyo tintiang salari lai. Den kaja yo, kato Umar bin Khattab, biar aja. Dia sudah malu karena sudah kecolongan dengan sifat kemunafikannya. Jadi, istri Nabi se difitnah urang, apo lai istri anggota DPR. Ado ibu nan istri anggota DPR? Lai? Ha. Anggotanyo mana? Ha. Ha. Oh, DPR dapur. Ha, iyo. Iyolah takicuah lo, Buya. Iyo. Inyo nan anggota DPR kan? Barang iduangnyo, balado giginyo. Ha, tu. Ibu-ibu benar-benar cerdas dari saya. Kecek ambo lah cadiak lo ambonyo. Kiro cadiak lo ibu. Sakali ko ambo ngecek tu. DPR tu dah. Lah, Bu. Buliah ambo tanyo ciek? Buliah. Ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang? Kalau lah ibu simak, apo ambo, YouTube ambo, pasti ibu lah tahu. Tuo ondeh-ondeh. Baa ko tuo ondeh-ondeh dari lamang, Ustaz, nyo keteknyo. Caliaklah dek ibu, ondeh-ondeh tu ketek lah bauban. Lamang lah gaek, babaduangnyo lah caliak. Ah, kalau dapek lah dek ibu ciek tu. Beko jua lo galeh ko di rumah. Nyo awak jua mambali se di dunia ko, nyo, Pak. Dibali tampek urang, lai balabo saketek tu jua lo. Begitulah hidup ini. Ya kan? Jadi, fitnah bisa kembali kepada si tukang. Jadi, dengan memperingati sejarah Nabi ko, itu dilarang bana dalam Al-Quran, dilarang bana di Nabi. Kalau awak mampitanah urang, maado-adoan nan indak tu, tasingguang ndak ati urang? Ah, tasingguang ati urang, badandam nyo jo awak. Dandam lah tibo, awak ndak basapoan lai. Ya kan? Urang nan tak basapoan iduiknyo di dunia ko labiah dari 3 ari, ah, kecek Nabi. Isnani min ummati, ada dua golongan dari umatku, la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah, dia tidak dilihat oleh Allah di hari kiamat. Wala yukallimunallah, Allah ndak mau mengajaknya bicara. Allah marah besar kepadanya. Siapa dia, ya Rasulullah? Qati'ur rahmi wa jarus su'i. Mirip ndak urang baru datang tu jo ambo? Cubo caliak. Iyo. Beda-beda tipis. Cuma kuliknyo labiah putiah dari ambo. Kalau ado ibu mangecekan iyo mirip jo ambo, tulah nan ka-123 kali urang manyabuik co itu. Baitu Allah tu kayonyo, Bu. Iya kan? Saroman bana indak tu doh. Tapi kapatang urang, apo, urang Solok, namo kesatuannyo Kabupaten Pantai Cermin. Ya kan? Ambo lalok di musala di ateh, menunggu wakatu Isya. Baliau duduak di bawah. Ha, lah tibo ustaz. Ha. Agak mudo ustaznyo je. Agak mudo dari YouTube. Kan yo mudonyo, umuanyo 59 tu. Ambo lah 71. Cubolah ibu caliak-caliak sakileh. Mirip kan? Ah, cuma badannyo gadang lo dari ambo lai. Iya kan? Bab itu makannyo banyak. Ini bapak. Urang asa banyak makan, badannyo gadang. Ambo ka kamari tadi, hanyo bawa dek ambo tu makan lo. Ya kan? Makan nak lu, Buya, je. Biko lapa no, Buya, biko. Ah, darinyo lah ambo tahu baso ado sup kini. Ini bapak-bapak. Lah, jadi di ambo biko sup se ambo makan. Ndak bagian nasi lah. Ya kan? Carian nan aponyo tu deh. Ha, namonyo. Ya kan? Nan sup buntut. Lai ado nan buntutnyo. Ha. Nyo sup buntut ko nan tanamo ko. Oh, rayo haji ya. Ini lamo lah, leh. Lai ka iduik jo ambo tu, eh. Sabab umua lah 71. Kalau indak 71 umua ambo ko, Bu, ah, ibu lah maningga 3 tahun labiah. Iya kan? Ah, kalau 59 ge umua ambo ko, ah, lah ambo ganti. Umua 71 ko lah layua sadonyo nak. Iya kan? Ah, kalau ingin ambo mangganti, tantu nan umua-umua 60-an, paliang ketek, 63, 64, itu. Ah, urang umua 64 ko lah banyak lo nan asam urat. Iya kan? Nan rematik, nan darah tinggi, iya kan? Nan kolesterol, asam lambuang, ah, nan ma nan ka dirawat? Inyo ka dirawat, atau ambo? Iya kan? Ah, kok ambo cari nan sagadang anak ambo ko, ah. Tu basamangat ambo, nyo mudo mah. Ah, inyo manganduang ambo mati. Ini apa ini? Iya kan? Ah, jadi anak yatim. Ah, bialah co iko kini. Jan dicari lo urang balingka nan marando lai, bialah. Bialah co iko. Banyak juo lah stok. Oh. Beko tuka panganak ambo ko, jan keceknyo lah biaso. Nah. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, di ma nagari ko mangko aman, tukang pitanah tobat. Tukang cari kasalahan urang sadar, urang nan baburuak sangko barubah parangainyo. Ah, pasti nagari ko aman. Kita kan ingin menciptakan itu, aman, tentram, adem, itu kita cita-citakan. Itu makanya di dalam Islam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya kan? Itu bukan untuk sekadar memulai acara, bukan untuk menutup acara. Coba ibu simak. Assalamualaikum warahmatullahi. Selamatlah kamu. Warahmatullah, itu berilah mereka rahmat. Rahmat tu apa? Kasih sayang Allah. Ya kan? Wabarakatuh, dan berkahilah dia. Lai ka namuah kito jua bali manggaleh 250 ribu sahari, balabo 75. Tapi diberkahi Allah. Ya kan? Itu semuanya akan menenteramkan hati. Jua bali awak 2 juta, balabo 1 juta, ya kan? Tapi jo kicuah mangicuah urang mambali, itu kita ndak akan tenteram. Ya kan? Ndak akan tenteram. Ah, di sinilah fungsi salam, rahmat dan berkah tadi. Jadi, ibu-ibu, kalau tadanga kawan mambaco salam, jan ndak dijawab. Timba baliak awak dapek. Awak nan dibacoan tadi dapek, awak mambaleh, inyo dapek. Ya kan? Artinya apa? Kita sama-sama selamat. Artinya apa? Kita sama dapat rahmat. Artinya apa? Kita sama-sama dapat berkah. Kalau lah itu kehidupan awak di dunia, sadonyo awak lah salamat, sadonyo awak lah dapek rahmat, sadonyo awak lah dapek berkah, maka negeri ini akan aman. Awak ndak ka bacakak-cakak lai. Tapi itu ndak mungkin sempurna dapatnya. Karena ini dunia. Dunia tu permainan. Ya kan? Permainan. Dan senda gurau. Ah, nanti sempurna aman itu kita kalau masuk sorga. Apa caronyo untuk masuk sorga tu? Pertama, perbaiki akhlak di dunia ini. Kalau kito hasut pitanah tadi sampai awak ndak basapoan, ndak nyo caliak dek Allah di akhirat, kama mangadu? Mangadu ka Nabi Adam, nyo manakua se Nabi Adam tu. Baa mangko manakua se nyiak? Ambo disuruah dek Allah jo bini ambo tingga di sarugo. Sadonyo makanan halal ciek nan diharamkan, itu nan kami kaja. Kan lah diampunan dek Allah manyiak, iyo malunyo ko ah. Nan luko capek sehatnyo, nan bariang dak kunjuang ilang. Malu ambo jo Allah, banyak nan halal, nan haram kami kaja. Tu mangadu lo ka Nabi Idris, baitu lo. Tu mangadu lo ka Nabi Nuh, ai cek Nabi Nuh, sadang bini den se ndak tapatuah dek den, malu den jo Allah. Ah, kalian lo nan ka den tolong kini. Ah, bajalanlah urang ko sampai 25 urang nabi, baru sampai ka Nabi Muhammad. Ah, ciek jarak nabi ka nabi tu 1000 tahun. Sudah dari Nabi Adam, wak, ndak muah nyo manolong, pai ka Nabi Idris, ah, 1000 tahun bajalan. Ya kan? Sudah tu mangadu lo ka Nabi Nuh, 1000 tahun lo bajalan. Sampai ka Nabi Muhammad, bara ribu tahun? 25.000 tahun. Tibo di Nabi Muhammad tu lai sadonyo awak dapek syafaat? Indak. Iko nan harus kito pahami sajak kini. Syafaat tu kain panumbok. Ya kan? Kalau nan ka ditumbok tu, ah, kain awak lai ado pi cabiak. Ah, itu nan ditumbok jo syafaat tu dek Nabi. Ah, iko ado urang ndak bakain, nah, nan ka nyo tumbok dek Nabi. Sia urang nan tak bakain tu, nyo barani jadi urang Islam, pi indak salat, indak barsyahadat, indak namuah mambayia zakat, ndak amuah basidakah, ndak amuah baiyo-iyo sakampuang ko, nyo manyisiah se sorang co ilik-ilik. Lai tahu ibu-ibu, binatang ilik-ilik? Nyo dalam tanah ndak nampak doh, basarik mancarinyo. Bab itu, nyo jalannyo mundur. Tu bahaso Indonesia. Bahaso awaknyo ilik-ilik. Ah, begitu. Ya kan? Nah, minum den ciek lah, yo. Sudah tu, ah, nan ka kito tiru Nabi tu lai. Baliau malarang tadi, jan kito mamfitnah, jan kito mancari kasalahan, jan baburuak sangko. A lai parangai Nabi tu nan ka kito tiru? Ayat nan dibaco Pak Ustad tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Itu berlaku untuk sia? Nah. Liman kana yarjullah. Ya kan? Nabi sebagai uswatun hasanah tu untuk sia? Untuk urang Islam nan ingin bertemu dengan Allah. Pertemuan ini akan terjadi, biar orang kafir, biar orang Islam. Kapan orang bertemu dengan Allah? Setelah rohnya, jan ka sinan jo mancaliak, Bu, kamari. Sabalun ambo sudah mangaji, jan dikatangahan makanan dulu. Ba mangko ibu-ibu mancaliak-caliak ka sinan, a nan tajadi? Kamari se mancaliak. Kalau indak, ambo assalamualaikum se lai. Ka bataruih nan saketek ka ndak? Nah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, bertemu dengan Allah, urang kafir bertemu jo dengan Allah. Urang munafik iyo jo. Tapi pertemuannya beda. Kalau orang mukmin, husnul khatimah. Kalau orang kafir, su'ul khatimah. Malaikat beda datang, ndak? Malaikat maut jo. Caronyo maambiak angok awak beda. Kalau awak dalam keadaan banyak doso, ndak ado tobat, itu jo pukul, yadribu wujuhahum wa adbarahum, wa zuqu azabal hariq. Dipukul punggung dan muka kita. Rasakan olehmu azab yang sangat. Tapi kalau urang husnul khatimah, batamu jo Allah, malaikat tu mambaco salam. "Wa id tatawaffal malaikatut thayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun." Urang-urang baiak tu didatang dek malaikat nyo mambaco salam. "Salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun." Masuklah engkau ke sorga, engkau akan masuk ke dalam dengan amal yang banyak engkau lakukan. Jadi beda, malaikatnyo itu juo, datangnyo beda. Ah, kito carilah di dunia ko mancarinyo untuak husnul khatimah. Partamo, kaduo tiru parangai Nabi. Nabi tu, Pak, kalau untuak kito laki-laki, Pak, kalau alun talakuan dek Pak salamo ko, ah, sudah ambo ngaji ko, mulai beko di rumah. Nabi tu kama ka pai, Pak, nyo cium kaniang istrinyo. Apak lai cito? Lah gaek kami mah, Ustaz, malu, ndak ado gaeknyo doh. Sabab tingkatan awak barumah tanggo ko tigo. Jolong nikah sakinah, lah baranak mawaddah, lah gaek rahmah. Di walaupun lah gaek, dicium kaniang istri tu kama ka pai. Karajoan beko sakali ni. Itu. Gadang atinyo. Ibu-ibu baitu pulo, kalau ujan arinyo ka pai karajo, iriangnyo jo payuang sampai ka pintu paga. Tibo di pintu paga tu, buek pantun untuak inyo. Lai dapek dek ibu, catatlah. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Ya. Ndak tantu dinyo tu doh lai, Bu. Ndak bagarah sanang atinyo tu doh. Ya kan? Ajan kito kaum muslimin kato-kato nan ganjie untuak malapeh suami awak pai karajo barek tu. Ambo karajo barek dulu, Bu, jolong dapek karajo tu. Ndak lansuang kito ibaraik naiak janjang, ndak di ateh sajo. Kalau kito naiak janjang, dilangkah isi anak janjang tu sadonyo cabiak ka rampang sarawa. Iyo apo ndak? Ah, dari anak janjang satu, naiak duo. Naiak duo, naiak tigo. Itu bertahun-tahun. Akhirnya kita tiba di puncak. Ya kan? Dengan sukses. Ambo bakarajo di Semen Padang tu, manuruik ambo, ambo sukses, Bu. Di ma suksesnyo, Ustaz? Pertama, ketika saya masuk tu tukang angkek simin. Kapalo nan bajujuangan ka simin. Ya kan? 16 tahun kemudian, saya jadi kepala. Kepala urusan konseling rohani. Pakai anak buah duo lah tu untuak mainan komputer. Ah, tu, dapek juo ambo jadi kapalo. Iya kan? Ah, ini namanya prestasi. Begitu itu pekerjaan dunia. Prestasi untuk akhirat apa? Di samping ibu meninggalkan pekerjaan yang berdosa, bapak juga begitu, tambah amal wajib jo amal sunnah. Ini ikut ndak ibu-ibu nyumbang? Sunda plafon, Pak. Ini ibu-ibu yang terhormat akan tetap mengalir pahalanya, walaupun dituka lah lapuak iko nanti kan dituka baliak. Ado urang ngecekan wakaf awak ilang, indak, Bu. Akan mengalir terus sebagai sadakah jariah. Nah, jadi kalau siang kini ado lo pengurus nan ka nyo bangun, ado? Ado. Ha, kalau ado nan ka dibangun, lupo ibu mambawo pitih, ado galang ameh, ha, itu se tingga. Nah, tingga se galang tu, kalau ado galang agak tigo di jalan, tingga di tangan, tingga ciek. Bab itu, itulah investasi akhirat. Itu yang kekal. Ya kan? Ah, itu Rasulullah tu. Ibu tahu ndak? A nan ditinggaan Rasulullah kutiko nyo mati. Nan nyo tinggaan galuak panimbo aia bauduak tu secieknyo. Bara balinyo tu? 10 ribu. Nan dari plastik tu, ah? Ah, 10 ribu. Itu nan tingga kekayaan Nabi nyo, Pak. Ndak ado ameh nan babilang, perak nan batayie, padi nan basukek. Ndak ado. Bareh nan bakaruang. Sapi simental nan baratuih ikua, kabun sawit nan berhektar-hektar, ndak ada ditinggalkan Nabi. Hanya timbo untuak manimbo aia bawudu. Ado awak ko indak ka tatiru sarupo itu bana, sebahagian harta berikanlah untuk jalan Allah. Sarananyo banyak. Yatim, piatu, rumah tahfiz, panti asuhan, rumah ibadah. Saindak-indaknyo kini di musajik-musajik ado ATM bareh. Tamasuak musajik kami, tampek tingga kami. Ah, ibu nan lai indak payah nai duik, bali bareh tu agak tigo gantang, masuakan ka ATM bareh. Beko urang nan berhak manarimo itu nyo dapek. Ciek butir bareh tu, Bu, jadi nasi, ya kan? Tu kan nyo kambang. Ah, masuak ka paruik urang, bara ibu dapek pahalo. Ya kan? Ah, itu. Banyak kini ATM bareh di musajik tu. Sehingga masyarakat yang berkekurangan tidak pernah ndak makan. Nyo tingga pencet sabitunyo, sesuai jo karatunyo. Kalua bareh satanak, duo tanak. Bisuak nyo ulang baliak. Tu sakurang-kurangnyo tu. Ya kan? Banyak lagi yang akan kita bantu dengan rezeki yang diberikan Allah. Sabananyo awak penyalur satunyo, Bu. Rasaki dari Allah. Nan magiah tanago awak untuak mancari, Allah. Lah dapek kito baliakan ka jalan Allah sabagian. Ah, kaitannyo jo awak? Ndak ado. Oh, kami kuek mancari siang malam, nan magiah tanago sia? Kami lai kanyang makan tu ngko kuek kami, nan manganyangan sia? Allah. Bu, bisa ndak lah abih nasi tigo periuak, sup limo panci, pi ndak nyo kandak ai dek awak, awak dek Allah kanyang? Baka. Nasi lah abih tigo periuak, gulai kambiang abih sakancah, awak ndak jo kanyang, baka. Iya kan? Nah, jadi semuanya dari Allah. Kita berikan untuk jalan Allah. Ndak ada kaitannya dengan kita. Kita hanya penyalur. Jadi kalau ado rencana pengurus IKB ka mambangun a sajo, jan sampilik kariang ndak? Nah, ambo lah batanyo ka urang Piaman, ibu lai tahu ciri-ciri urang sampilik? Ari ujan payuangnyo kapik. Ha, cubo bayangkan deh, Bu. Yo, OEE takaja, Honda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Yo. Jo bini-bini berang ka urang pancikik. Manga urang lain. Ya kan? Jadi, apak jan kikir ka bini, ndak? Ha. Tapi, walaupun baitu, jan diagiah lo sadonyo, tingganyo di saku awak. Bab itu, Pak Ustaz, padusi ko, Pak, bialah inyo sekolah agamo, nah, nyo diciptakan dek Allah dari tulang rusuak bengkok. Bengkoknyo ndak kalua doh, Pak, ka dalam, bara se ka apak agiah pitih nyo itu tu. Ditingganyo di saku awak sabagian deh. Beko ado dunsanak nan ka dibantu ke, pitih lah lapeh ke inyo sado. Basarik kaluanyo lai. Ambo ndak masuang tu doh, cuma manganaan. Sabab ambo laki-laki pulo. Cuma kalabiahan ambo dari apak kini, nan ka ambo agiah balanjo model itu tu ndak ado. Ya kan? Malah kaum muslimin, ambo diundang-undang jauah ko sajak ibu ndak ado. Lai tahu ibu, pabilo ambo barangkek dari Padang? Tanggal 2 lai. Ka Lintau lu, dari Lintau ka Sijunjuang, dari Sijunjuang ka Dharmasraya, tu babaliak pulo ka Sitiuang, lapeh ka surau di Simpang Malalak. Ah, dari Simpang Malalak tu taruih ka Muaro Bungo. Dari Muaro Bungo babaliak ka Kacang Solok. Dari Solok taruih ka Bangko. Dari Bangko taruih ka Jambi. Ka Jambi tu jo pesawat ka Jakarta kalau dulu. Ndak ado pesawat dari Padang ka, transit Jakarta. Dari Jambi ka Jakarta sampai kini, lah bara hari. Kalau ado ibu tu, "Aku babini udah ringko di Jakarta, lamo nak pulang." Iya kan? Atau kau ndak mau ganti lai mancari baban se. Nah, ini bapak-bapak. Kau nyo minta pai lo beko. Bara kato sewa ni urang pesawat kan? Ado-ado se di ibu yo, ambo lah tampilik. Itu garah ambo situ. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, karena orang sudah azan ya. Lah azan ya? Alun lai? Iyolah. Ha. Jadi, kalau ado nan salah, sajak ambo mangecek cako, lai namuah ibu-ibu, anak-anak ambo, ibu-ibu muda yang masih produktif, ciek pasan ambonyo, kalau kalian ka puaso sunaik hari Sinayan jo hari Kamih, minta izin ka laki lu. Lai tadanga kalian tu? Beko nyo pulang tangah hari, hari Kamih tu. Nyo ingin dilayani, awak puaso. Iya kan? Badoso awak. Ah, jadi minta izin ka nau. Ya kan? Kalau malam nau bakandak, jan mangecek badan latiah, layani. Sia nan tak amuah malayani suami nan mamintak dipergauli, disumpah di Allah sajak itu sampai subuah. Lai tadanga dek ibu tu? Jan payah mangecek se den. Lah. Lah ambo sampaian pasan apak tadi. Oh, itu. Iya, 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 iya. Yalah. Pak. Iya kan? Padusi ko kan suko diagiah. Agiahnyo pitih agak 10 ribu tu. Lah sanangnyo atinyo. Kalau dapek je ni. Kalau ada yang salah, maafkan saya, ya. Mudah-mudahan nanti batamu kito di sarugo sadonyo. Nama nan basuku pisang, itu kamanakan ambo. Nama nan basuku Malayu, badunsanak jo urang rumah ambo. Nama nan basuku Sikumbang, tu bako ambo. Semuanya kita bersaudara. Ya kan? Mudah-mudahan kita bertemu dalam sorga nanti. Ya Allah, masuaklah urang Balingka nan taat ko ka dalam sarugo, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Allah memberi kita yang terbaik. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Ya Allah, ampunkanlah saya dan ampunkan seluruh jamaah yang mendengar kajian ini, ya Allah. Berilah rezeki yang halal, ya Allah. Lancarkanlah usahanya di rantau, ya Allah. Dan lancarkan pula ekonomi kami yang ada di kampung, ya Allah. Dan persaudarakanlah kami di dalam kebahagiaan, ya Allah. Membangun silaturahmi, persaudaraan. Ya Allah, jadikanlah dunia kami baik dan jadikan akhirat kami baik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.